Ar roñfl ne blije ket dezhañ ar vakañsoù. An holl gontadennoù skrivet mat a grog gant ur wech e oa. Met an istor-mañ avat n'eo ket ur gontadenn. C'hoarvezout a reas n'eus ket ken pell zo. Pa oa ho tud-kozh bugale ha pa veze skol d'ar Merc'her ha ket d'ar Yaou. D'ar mare-se e veve, nepell eus ar bourk, ur roñfl. Evel an holl roñfled all en doa hennezh ur barv hir ha rous ha daoulagad bihan ha du. Evel an holl roñfled e oa bras ken-ken e dreid, tev ken-ken e gof ha lemm ken-ken e zent. Hag evel an holl roñfled e veve en ur maner kaer-meurbet. Trogelc'hiet gant ur park kaer-eston ennañ koadeier kaer-espar hag ur poull-dour kaer-moutik. Sarret pep tra gant girjier houarn kaer-spontus. Rak kontrol d'an holl roñfled all ne felle ket d'ar roñfl-se gwelet tamm bugel ebet. Morse, biskoazh, james. Ken ha kement ma ne zebre ket anezho. Gantañ ez ae kentoc'h soubenn seizh legumaj, farz gant lipig chalotez pe krampouezh gant kotigell. Ar pezh a blije dezhañ debriñ ar muiañ avat a oa ar gwastell avaloù servijet gant dienn-skorn vanilha hag un dasennad vras a chokolad tomm. Met ne zebre ket anezho nemet en e saloñs. Azeet e-tal an tan en e gador-vrec'h vlot, gwisket gantañ e zenoz gloan flour hag e chosonioù tomm. Ha war e varlenn e oa neuze ar pezh a zigase dezhañ ar muiañ blijadur er bed. Ur pezh mell levr. Rak kontrol d'an holl roñfled. Ne blije netra d'ar roñfl-se muioc'h eget lenn. Lenn a rae diouzh ar mintin a-raok sevel, ha levrioù e-leizh dindan e wele. Lenn a rae ouzh taol e-pad an dijuniñ, ha levrioù e-leizh en armili. Lenn a rae en ur vont hag en ur zont dre vaner, ha levrioù e-leizh berniet en trepasioù. Lenn a rae pa veze o keginañ, ha levrioù e-leizh betek e-barzh ar forn. Lenn a rae e plas ober kousk-kreisteiz, ha levrioù e-leizh war, dindan ha tro-dro d'ar gourvezvank. Lenn a rae en ur bourmen er park, ha levrioù e-leizh dindan ar gwez, dirak ar poull hag ar veranda. Lenn a rae er gibell hag en ur vroustaezhent, ha levrioù e-leizh zilet etre ar soavoñs hag ar serviedennoù. Hag a-raok mont da gousket e lenne levrioù an noz ar re vravañ a veze fiziet renket mat da neneñ ar roñfl. Kudenn vras ar roñfl a oa ne veze kavet e kêr an disterañ park, skwar pe tachenn c'hoari. N'o doa ar vugale na poull-dour na ruzreer na kabanenn da vont da zudiañ eno war o amzer vak. Neuze en em gavent da bep vakañsoù d'en em silañ hebiou d'ar gloued da serret tachenn ar maner. Ha kri a-dreuz ar c'hoajoù e-pad ar c'hrokadoù bleiz-touch. Ha youc'hadennoù pa veze bountet o mignoned er stank. Ha huchadennoù da galonekaat ar gamaladed o c'hoari bolotenn er parkeier. Da seniñ a rae an tolompi laouen-se betek saloñs ar roñfl, bemdez e-pad ar vakañsoù, ken ha kement ma ne c'helle ket en em reiñ da lenn trankilik ken. Un nozvezh bennak, pa oa fin miz Even o tostaat, e tivizas ar roñfl en doa bet trawalc'h. Ne c'houzañvfe ket bezañ direnket gant ar viltañsoù trouzus-se un hañvezh ouzhpenn. Neuze e lakaas e votoù seizh lev en e dreid ha lamm. Emgavet dirak dor ar skol e tennas eus e c'hodell e alc'hwez-hud da zigeriñ an holl dorioù ha klik-ha-klak ha klik-ha-klak c'hoazh dirak dor ar c'hlas. Furchal a reas ar roñfl ur pennadig war-lerc'h ar pezh a oa deuet da gerc'hat. Pa gavas anezhañ e vousc'hoarzhas met ne oa ket ur mousc'hoarzh laouen avat, ket. Mousc'hoarzh kri a sent lemm ur roñfl ne lavaran ket. Ha eñ da dennañ eus e c'hodell sizalioù hir ha lemm ha zip-ha-zap. C'hoarzh drouk ar roñfl a zassonas dre ar skol pa dec'has kuit, graet e dorfed gantañ. An deiz war-lerc'h, pa zeuas ar skolaerez da zegemer ar vugale er c'hlas, e oa aes gwelet e oa skuizh. Mall a oa warni koulz ha war ar vugale e vefe mare ar vakañsoù. Gant plijadur eo eta ma c'houlennas gant Pêrig dont d'ober war-dro an deiziataer. Ha barrenniñ warnañ devezh diwezhañ miz Even evit plijadur brasañ an holl. Ha d'ar bed e vimp warc'hoazh, Pêrig, eme ar skolaerez. Ar paotrig a droas ar bajenn hag en ur lenn aketus ec'h embannas. D'ar c'hentañ viz Gwengolo, itron. Arsa, Pêrig, ha troet ez pefe re a bajennoù war an deiziataer ? Goude miz Even emañ miz Gouere alato, eme ar skolaerez en ur vousc'hoarzhin. N'emañ ket, itron. Miz Gwengolo a zeu goude. Sellit. Mousc'hoarzh ar skolaerez az eas buan diwar wel pa verzas e lavare Pêrig ar wirionez. Ha kaer he doa treiñ ha distreiñ pajennoù an deiziataer, ne gave miz Gouere na miz Eost neblec'h. Gwenn tout ha gwall hegaset e oa-hi pa estlammas. Aet eo ar vakañsoù bras diwar wel. Hag ar vugale da sellet an eil ouzh ar re all, spontet. Pelec'h 'ta e oa ar vakañsoù ? Gwall nec'het e oa ar vugale pa zeuas mare an ehan, anat deoc'h. Ha ne oa kaoz etrezo nemet eus klask war-lerc'h ar vakañsoù. Met hini ebet n'en doa tamm mennozh eus pelec'h an diaoul e c'hellfent bezañ. Lena avat, sot ma oa gant istorioù polis, a embannas buan e oa anat e oa bet unan bennak o laerezh ar vakañsoù. Pezh a zo, n'o doa mennozh ebet eus piv a c'hallfe bezañ drouk a-walc'h da laerezh miz Gouere ha miz Eost diganto. Bev ar vugale o klask respont d'ar goulenn-se pa verzas Divi unan eus ar re vihan ar skol-vamm o c'hoari un taol-tres. Azeet e oa en un toull iskis e stumm, evel pa vije roudenn ur votez, met roudenn ur votez bras-divent. Ramzel zoken. Ha Pêrig, Lena ha Divi da sellet an eil re ouzh ar re all, diskredik. Daoust ha ne vefe ket deuet ar roñfl dre guzh er skol da laerezh ar vakañsoù ? Bugale furoc'h egeto o defe marteze kelaouet an dud gour eus kement-se. Met kalonek, betek re, e oa an tri mignon hag o zri a-du evit en em adkavout, e-kreiz an noz, A-dreñv da di Lena, pa oa-hi an hini a vefe an tostañ eus maner ar roñfl. Kregiñ a rae Lena ha Pêrig da gaout riv o c'hortoz Divi e foñs jardin ti ar plac'hig. Met n'eo ket ar yenijenn a lak anezho da grenañ. Ne oa ket gouloù dister ar goulaouenn-zorn a oa gant pep hini a-walc'h evit frealziñ anezho penn-da-benn. Pa glevas Lena trouz he c'harzh en o c'hichen e c'hourlammas en ur skrijal spontet. Sioul 'ta, bananezenn, pe klevet e vimp ! N'eo nemedon, a lavaras Divi a vouezh izel, imoret fall. Glapez, emezi, imoret ken fall all bremañ. Pebezh mennozh sot a zo deuet dit d'en em zilañ mod-se a-dreñv an dud dre guzh. Hag o-daou da gregiñ da glemm an eil eus egile e-pad ar pennad. Pêrig avat ne rae ket kalz a forzh eus an afer-se pa oa boas eus chikanadennoù pemdeziek e zaou vignon. Goude un nebeud munutennoù koulskoude e seblante an traoù bezañ sioulaet. Hag an tri c'homper da vont dre ar straedoù goullo hag ar c'hoajeier teñval a gase betek maner ar roñfl. N'o doa ket kuitaet c'hoazh karter Lena pa zassonas un teuc'h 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 kreñv, raouliet ha spontus. Pe petra eo an trouz-se a vesteodas Divi, gwenn gant ar spont. N'eo ket nemet kozh karr an aotrou Plantis, pebezh babig out evit kaout aon rak ur c'harr-tan, eme Lena, trenk un tamm c'hoazh abalamour da daol fall Divi. Hag ar paourkaezh Pêrig da huanadiñ pa grogas an daou d'en em chikanañ adarre. Ken hegaset ma oa ganto ne daolas ket kalz a evezh ouzh an hent. Hag an daou all ne oant ket aketusoc'h. Finoc'h e kavent tremen o amzer da vallozhiñ egile kentoc'h eget sellet a-blec'h ez int. Den na verzas eta o doa kuitaet kêr ha kroget da vale dre ar c'hoajoù betek ma klevjont ur Waou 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 oc'h hekleviañ a-bell. Petra 'ta a ra seurt trouz ? a lavaras Pêrig nec'het. N'eo ket ur c'hi, ul louarn kazi sur, a respontas Divi, e vouezh o krenañ, ken diasur ma oa. Ar wech-mañ avat ne reas Lena evezhiadenn ebet estreget stardañ he goulaouenn-zorn kreñvoc'h. ha tostaat ouzh he mignoned un tammig muioc'h. Hep krediñ ober an disterañ trouz na distagañ an disterañ ger e kendalc'has an tri c'homper gant o hent war-zu maner ar roñfl. Ur wech en em gavet dirak ti ar roñfl avat e teuas un tammig kalon dezho en-dro. Deuet e oant ken pell en desped d'an aon ha n'eo ket bremañ e tec'hfent kuit, rak ar vakañsoù a rankent saveteiñ. Buan e teuas dezho ar mennozh da zasparzhañ al labour. Perig a furchfe er gegin, er sal-debriñ hag er saloñs. Mont a rafe Lena dre ar c'hambreier hag e pignfe Divi betek ar grignol. Padal, pa zeuas ar mare d'en em adkavout goude o furchadennoù e oa liv an dipit war o fas. Tro wenn 'm eus graet, eme Divi. Ne oa er grignol nemet kasedadoù levrioù kozh hag arrebeuri torret. Ha me kemend-all, a respontas Lena. N'ez eus nemet levrioù er maner-se. Bernioù anezho zo, betek e-barzh ar gweleioù. Hag iskisoc'h zo c'hoazh. Levrioù 'm eus-me kavet er forn zoken, a huanadas Pêrig. Met roud ebet eus ar vakañsoù. Gantañ e talc'h ar roñfl anezho, kae-sur, a ouzhpennas Lena. Ha Divi da bennfolliñ. Neuze ne vo ket tu deomp d'o adtapout biskoazh. Gortoz 'ta, eme Pêrig. Ur mousc'hoarzh war e fas, ur mennozh zo deuet din. Roñfl, roñfl, diskouez beg da fri 'ta ! Petra 'ta ? a soñjas ar roñfl, fuloret dija, o serriñ e levr karetañ hag o sevel er-maez eus e wele. Piv an diaoul a grede dont da zirenkañ anezhañ ? Betek en e di e-kreiz an noz ? Ur wech lakaet gantañ e se-noz e tiskennas gant an diri d'ar pevar-lamm, ruz e fas gant ar gounnar. Kerkent ha ma tigoras dor bras ar maner e yudas. Piv 'ta gr… Met ne c'hellas ket mont pelloc'h hag e zaoulagad da zispourbellañ gant ar spont. Dirazañ, berniet hep tamm evezh ebet, e oa e levrioù milgaret. Hag en o c'hichen en em zalc'he tri bugel. E dorn unan anezho un dra bet laeret e kegin ar roñfl, un objed mallozhet ha kri, ur voest alumetez. Ur marc'had 'm eus da ginnig dit, roñfl, eme Pêrig en ur dennañ un alumetezenn eus ar voest. Ma rentez deomp miz Gouere ha miz Eost diouzhtu, ne blantin ket tan en da levrioù. Anat e oa war dremm ar roñfl ne blije ket dezhañ tamm ebet resev urzhioù gant ur bugel ken yaouank. Met ne c'helle ket tennañ e selloù eus an dañjerus a alumetezenn a oa gant ar paotrig. Mouzhet-mik e oa ar roñfl o tennañ an div follenn eus chakod e zeiz-noz. Met rediet-mat e oa d'o astenn d'ar vugale. Serriñ a reas Divi e zorn war ar follennoù, laouen, a-raok merzout ne felle ket d'ar roñfl o lezel da vont. Gortozit 'ta, emezañ gant ur vouezh drouk. Ma rentan deoc'h ho vakañsoù e teufec'h en-dro betek va maner d'ober trouz ha touloumpiñ ha ne c'hellin ket me lenn trankil. Gwallegaset e seblante Pêrig bezañ bremañ. N'en doa ket soñjet e se tamm ebet. Eüruzamant evitañ e respontas Lena gant ur mousc'hoarzh bras. O, aotrou Roñfl, anavezout a ran-me ul lec'h a vez sioul-tre e-pad ar vakañsoù. Ha gwelloc'h c'hoazh, ul levraoueg a zo zoken du-se. Ha fin a-walc'h oc'h evit divinout da belec'h e voe aliet ar roñfl da vont e-pad ar vakañsoù gant Lena ? Er skol avat ! Ha setu 'ta perak eo arabat d'ar vugale mont d'ar skol e-pad ar vakañsoù, kuitez dezho direnkañ ar roñfl.